Apwoyo tutwal nya Kisinja Oryem, atye ngat ma loyo lok kom tuku man i Pajule Lions eno. Tinni watye ka cito ka tuku ki tim madit ma tye ka tuku Premier League ma kilwongo ni Kitara FC, gitye Masindi. Wan watye ka yubbe me cito ka tuku kedgi. Dong wan ma watye ka cito-ni, watiyo ki dano ducu ma mitte me tuku eno-ni. Watye ki awano mogo ento pe tye marac tutwal. Watye ka cito kun wangeyo ni meno wan omyero wacilor tuku eni. Wan tim matitidi ento watye ki lek madit, omiyo ka watye ka cito, watye ka cito en ki lekwa madit-ti wek wan ocit ka gweno finals eno. Meno aye mitiwa madit loyo eno ma nyutti ka wan ocito kuca omyere wadug ki points adek pien ni mitiwa weng, miti pa lutuku, miti pa coaching staffs tye ni omyero kidug ki point eno ni ma nyutti wot ma wacito macini ni waci cito ka pilo wi Acholi ki lwoko ducu me nene ni meno watingo nino eni ma nyutti kadi bed citara dit Wan bene watye ka cito calo tim madit pien ni meno tuko dong pe kineno ni meno eni dok bedo nining eni bedo nining but talent weng rom. Wan watye ki lutino mabeco ma wayubogi pi kare malac dok lutino eni romo tuko odilo i rwom ma rwatte ki rwom pa jo ma tye kunu-ni. An apwoyo tutwal.